Presidente Rodrigo Duterte esperanzado anuncia este día con el nuevo presidente del PhilHealth. Mas del mga detalles, uwi kita na report ni partner April Pantaleon Araneta. Presidente Rodrigo Duterte esperanzado ay nombra con el nuevo president y CEO del Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth este día, según con Senador Bong Go. Aumento pa di Senador Go kay si Presidente Duterte esperanzado ordena con el nuevo PhilHealth chief para limpiar con el korupsyon na mencionado ahensya. Si acorda si retired General Ricardo Morales, yaman resign como el PhilHealth President y CEO a mediante la investigación que ta conduci ahora na ahensya del PhilHealth por causa con el alegado korupsyon que ta ocurri. Donde mismo ya si Presidente Duterte ele adverti con Morales para man resign de este puesto, considerando hindi na sigun stable el de este health condition. Del pasado mes, un whistleblower quien antes oficial del mencionado ahensya ele revela acerca la alegado korupsyon que ta sucede na PhilHealth, donde más o menos 15 bilyon de pesos fondo, ella puede sigun man corrupt el cuantos alto oficial del PhilHealth por medio del diferentes mga manera. Además, si Presidente Duterte esperanzado ay anunsya con el de su reciente directiva acerca al quarantine restrictions na cuantos mga lugar na país. Para na Frontera Nacional, April Pantaleon Araneta, imidya mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Presents Gulay Testimonies. Chene kami, Akina Farm, mga vegetables, tilapia, corn, banana, chene tamin mga animal. Product di amon vegetable para po di ayuda na mga di amon community at saka mga workers na mga Hansinite. So yan, offer kami isi di amon farm para pwede sila trabaha, para ayuda na nila pamilya. Di amon mga workers, tan prioritize kami kanila dali work. El dila income na di amon mga vegetables, amo tamin dila mga salaryo di ila. Di amon congregation man engage na organic para ayuda gani na di aton salud. So tausa kami mga di amon vermi fertilizer para pwede ayuda na siyembra. At least hindi lang el mga tasyembra, mga farmers lang gayot. Sini capable tamin kami mga madre abla sa siyembra. Tan learn lang kita. LDA yan support gad deberasan kanamon sinuay sila abla kita hina gat el diamon in terms of equipment nuay gat kami karabaw lang pero so yan ayuda gat LDA kanamon kabarya dali pa tamin kanamon ese cultivator para pwede man kuan si solar tamin ya dali kamon ese el nuevo ya dali yaman grant LDA. Department of Agriculture, Region 9. Masaganang ani, mataas na kita. For more information on Department of Agriculture programs and projects, call us at 991-3188 or you may visit us at General Vicente Alvarez Street, Zamboanga City.